Yhu bethuna, ndisetoilet, ndingayihlekani kake. Ndisetoilet qha ndiqonda uba ikhona into suppose endibawela uyiqhawulisa very fast. Ndifikelwe yitshomi yam, andithi ndiphekile. Ndizithe stew esityhutha esioleki. Mos iweather noko imaqongo. Gilikidi. Itshomi sana ithe ingena emnyango yathi, yho usenuke kamnandi apha. Akasenyoluki. Ungena phi evumbini lasemzini? Yho, qha into endizayenza ndizawuba ne-timing. Come and try. Ndizawumisa i-timing ekhitshini. Ndizawuba ngala matsheri asemdantsane, sisaba abafazi basemdantsane. Timing ekhitshini bafazi. Inyama ngaphantsi, umngqusho ngaphezulu. Uzogqiba ndithi, tshomi masizokutya. Obvious mos akazofuna umngqusho. Awubona ngase ndimgubhulula. Uyakwethuka xa ndigubhulula asoze kaloku because ndizibalile mos la maqatha. Iipisi ndizibalile. Ngoku yena xa ezobutha usogqiba afike esethetha kamnandi ngokunuka. Hayi bo, abantu baninzi. Hayi sam. Khame ndihambe bethunana. Ndizayivimba ibhetshi ngesitayile, nge-timing. Yho, kubi sana.